Hai dolok sari kaham tabung hingke hor ungui tongkha ang puja nainani bagui tiyar ungjak tiyar to ungjak haifano bukha asuk tongthokjak ya tam himale ani ri order rima rok sokpaya mo hingke kwcham dress no se ang kanui tongo tabuk tam kwcham ya chumjak ya haifano ani je Durga Puja ni bagui order rimaya mo hingke kisa swkangna hajak chule sumya kho haifano bukhani mote ongya tam hingke ani ri kwtal sokpaya bagui hingke haifano kisa sa parao ba thange phaiyano hinui tiyar khlaimani enong nai tongde iko tabuk khe ang sogui aro para gana no lotori thwnglai tongo hingke iko thok rok no thwngui tongo kwbangma jaga jani jani point najak mo hingke hadi de karai rok balting rok tiffin rok aske kaham kaham 20 taka bai no mwthangui tongo. Next day dolok chwng tabuk hodatsa boro thangnani nangui tongkha morning time o iko nono joto video phunugui mani ya tabuk hingke bebe achaijak aboni bagui chwng dukano thangjak misti chanani bagui nono bebe no to phunukya ko hingke tabuk hingke tongthokjak thangfru hingke to wanajak tabuk hingke sogui achai paikha ba belai khe tongthokjak misti chana bagui misti dukan no haplaijak. Misti nalai tongo bobo chanani hinui je wasifano chaya khuno chai khaina laina hilai tongo aboni bagui tini tongthoklaijak. Misti dukano guys, chwng tang misti chanai tongo baby kwtal achaijak bagui iko misti chalainai ye dekho borok khe tebilo achuklai tongkha ang bo tabuk achugui nai iko orono achuklainai kok sai tongo ayango video calling khai tongo bo khe nokni borok bai sahalai tonglaio. misti chana bagui nachiklaijak tongo busa kwtal achainai bupa yang nade nini busa achaimani bahai ma tongo একদম excited mo yang busa achaimani misti charu iko yang busa ni baba tabu ang bo chanai guys yang busa achaimani bici Gari kai thama bagui bukhnai tam janingi thamai kani angui snamo sona tongso misti chaimani ngo tap siri phai ko tongthokjak bagui misti sabai laile dolok khibui ma kabukha tabuk hingke chwng chai paiye offer kai khum bairemo hadi Durga Puja ni season ba lighting rok bising naithok naithok khe chungui tongo berainani haino photo time maya hingke chwngno bebe achaimani bagui se berainani time mansio tabuk khe phatui pailainani bagui iko nailai tongo bachalai tongo
khasiarok banglarok tam mo hini tongo phatini bumang maya hingke obo nailai tongo hingke pati paitete kisasa video lightingo tabuke jeng pati paibaikha pati paibaye haino hai hospital no thalai tongo puja ni jorao bebe achaimani bagui chwngbo khwai rogo durga puja manaikha bini sate ya kheto phaijak rok chungui thango hayadoba para gana rogo simiche naijago hingke town rogo thangjak aswk para rogo no tongwui tongma baro tini khe bini bagui no chwng khwai rogo phaikha hingke durga puja rok bo naimangkha mwtai rok hingke norokno mwtai rok to naimani aswk funugui maliya hingke chwng khe haifano nukha lama rogo bo joto mwtai no chwng naiui faikha dopra kapra mwtai naima bagui norokno funugui maya aswk tamo hingke yango kwlui bwsabo achaijak hingke ba video khlaina rok se pogui tongsio misti rok bo chalai tongthoklai tonglaima bagui video joto jaga khasi khlaijak liya haifuru bo haino hotat cha phaima ba video aswk khlai maliya hingke omo haijora rogo to norok bo saimano bwswk problem kuno digi uansuk muitu kwrui wngui thango tension ni bagui hingke chwng tabuk iko hospital o room bo thanglai tongo iko room bo sogoina naikha norokno baby ni mwkhang to aswk tabuk kaham khe funugui mangalak tangi hingke bono to hospital o siko nogobo twlangyako tai bono aswk funugyakho tamo hingke ologo haino hai jora mankha hingke funukphio mwkhang rok aswk kaham khe funugyako tamo hingke funuk bono absa ha kayakho aboni bagui tabuk hingke chwng nogo kiphilaiha hospital ni chwng nogo thanglai sinai tini tongliya tamo hingke tini logi o borok kwbangma tongo hingke aswk pal tongnani nangya hingke tini jotono tongtai thangnago borok change khai rokmana hingke tini to dono kwbangma borok tongo aswk jotono muktwrui wngui thango hayadoba hospital o tongma hingke bewaisa khe change khai tini thanglai sinai haino hai next day o chwng phailai bono murinani bagui hingke tamsok jora chwng nogo thanglai tongkha
nogo sokpaina naikha tabo hingke chini parani lama o sokpaikha hingke dolok chwng finally nogo sokpaikha hor bo wngui thangkha 8ta time bajina nai tongo ani bwkhwnai rok gari kamani bagui ekdum tamjani wngui thangmaikha nog nugui no mankhana hingke durga puja to chwng tini tei nai maliya onek kosto bo wngkha gari rok kammani hingke tini nailiya rest khlai laisinai nogo bo sokpaikha hingke kwsuk jora tui no wngsinai tini ni ani video ani vlog next day onorok teisa nugui manai.